Da'yietv Zunh Doic Douh 594 wuov pin, ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Ndaawitv oix dorh laengz ngaengc waac faang nzuonx. Beiv mangc Da'nyeic Saa^mu^en 6 zaang 1 yiemc mingh 11 yiemc. 13 zaang 1 yiemc. Ndaawitv caux ninh nyei gunv 1000 dauh nyei baeng-bieiv caux gunv 100 dauh nyei baeng-bieiv yietc zungv caangh laangh. 2 yiemc. Ninh yaac gorngv mbuox yietc zungv gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh se gorngv meih mbuo buatc horpc yaac se gorngv ziux Ziouv mangc mbuo nyei Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo oix zuqc paaiv mienh mingh gomv I^saa^laa^en Deic-Bung mbuox mbuo zengc njiec. Nyei gorx-youz caux yiem ninh mbuo nyei mungv caux miev-ciangv nyei Lewi Mienh caux sai-gorx heuc ninh mbuo daaih gapv zunv mbuo naaiv. 3 yiemc. Bun mbuo dorh mbuo nyei Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx mbuo naaiv daaih weic zuqc Saulo zoux hungh nyei ziangh hoc mbuo liemh maiv naaic taux. 4 yiemc. Gapv zunv nyei zuangx mienh dongh hnyouv dingc hnangv naaiv nor zoux weic zuqc yietc zungv buatc se horpc nyei. 5 yiemc. Ndaawitv ziouc bun I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv yiem I^yipv nyei Si^hon Ndaaih taux Haa^matv nyei jauv-kuv wuov weic zuqc weic dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem Ki^li^yetv^ye^aa^lim nzuonx. 6 yiemc. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mingh Yu^ndaa nyei Mbaa^aa^laa Zingh, se Ki^li^yetv^ye^aa^lim, oix yiem wuov norm dorngx dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang, se ganh Ziouv nyei mbuox heuc nyei faang, yaac maaih Ziouv nyei yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic. 7 yiemc. Ninh mbuo yiem Aa^mbi^naa^ndapc nyei biauv dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang cuotv daaih an jienv yietc jaax siang-ngongh cie tor. U^saa caux Aa^hyun^yo dorh jauv. 8 yiemc. Ndaawitv caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc nzengc qaqv zoux jorm baaux nzung, patv domh daanh baah, fiuv-daanh baah, mborqv lorh nqaapv caux zeiv biomv nzatc. Da'juov, ninh mbuo daaih taux Ki^ndon nyei mborqv mbiauh ciangv Utc^saa Sung, buoz baav jienv laengz ngaengc waac faang weic zuqc tor cie nyei ngongh kaav deix ndorpc. Ziouv qiex jiez haic Utc^saa ziouc daix ninh aqv, weic zuqc Utc^saa Sung buoz kuatv zuqc laengz ngaengc waac faang. Utc^saa ziouc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien daic. Ndaawitv qiex jiez haic Ziouv weic zuqc Ziouv ga'qiex baetv cuotv zoux bun Utc^saa wuov norm dorngx, ziouc heuc Mbe^letv-Utc^saa taux ih jaax hnoi. Wuov hnoi Ndaawitv gamh nziex Tin-Hungh ziouc gorngv, Yie hnangv haaix nor haih dorh laengz ngaengc waac faang taux yie nyei dorngx? Ndaawitv ziouc maiv dorh laengz ngaengc waac faang mingh Ndaawitv nyei zingh. Ninh dorh mingh Gatc Mienh, O^mbetc^e^ndom nyei biauv. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem O^mbetc^e^ndom nyei biauv buo hlaax nyieqc. Ziouv ceix fuqv bun O^mbetc^e^ndom nyei biauv caux ninh maaih nyei yietc zungv. Diuh gouv kuv muangx nyei. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Meih mbuo chia sẻ nyei mienh se Tin-Hungh ceix fuqv yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh oc.